Cześć, tu Valencianistas z AppGalery z Państwa 106 i Sojuszu Art of Death. Witam Was po ponad dwutygodniowej przerwie spowodowanej chorobą. Nawet nie wyobrażałem sobie, jak bardzo będzie mi brakowało nagrywania dla Was filmów. Na szczęście powoli odzyskuję głos, więc postanowiłem wrócić już do Was. Dzisiejsze spotkanie w kanionie rezerwuaru na tydzień przed Wigilią podsycone było chęcią zwycięstwa po serii 3 porażek z rzędu, licząc Ligę Rezerwuaru oraz rozgrywki Reservoir Raid The Summit. Tak więc pełni wiary i nadziei na zwycięstwo przystąpiliśmy do tego meczu. Do czasu, kiedy zobaczyliśmy, kto jest naszym przeciwnikiem. Można wiele powiedzieć o jednonarodowościowych sojuszach, ale chińskie sojusze są bardzo mocne, a chińscy gracze są piekielnie silni. W dodatku są bardzo dobrzy w planowaniu, taktyce, no i cóż, nie są wygodnym rywalem dla nikogo, kto spotka się z nimi oko w oko. Przy okazji graczy, którzy ściągnęli State of Survival z aplikacji Huawei AppGalery, zachęcam do wzięcia udziału w kampaniach, w której za zakupy pakietów w grze gracze otrzymują specjalne punkty. Po uzbieraniu odpowiedniej liczby punktów można wymienić je na kupony rabatujące pakiety w grze albo prawdziwe nagrody, jak smartbandy, słuchawki czy tablety. Tym razem w Reservoir Raid The Summit napotkaliśmy sojusz Intrepid Dragoons z państwa 386. Jednostki T12 u wielu graczy z tego sojuszu już tydzień po wprowadzeniu jednostek na serwer live to prawdziwy szok. I sprawiało, że nasze bitwy w środku oczyszczalni wodnych nie wyglądały na wyrównane. I mówię to, aby przekazać w jak najbardziej łagodny sposób sytuację, w jakiej byliśmy postawieni. Sojusz z 386 nie próżnował i od samego początku przystąpił do ofensywy wobec naszych graczy. Wynikiem tego już po 15 minutach mieliśmy pierwszych palących się graczy Art of Death. O ile udawało się przejmować mniej ważne budynki, jak mała oczyszczalnia wodna nr 4 lub fabryka amunicji przez jakiś czas, odpierając ataki solo graczy Intrepid Dragoons, o tyle pierwszy mocny rajd i traciliśmy budynki. To była naprawdę ciężka potyczka z bardzo silnym przeciwnikiem. Niestety niedzielna potyczka pokazała, jak bardzo nie radzimy sobie z dużo silniejszym rywalem. I to pomimo faktu, że grał w 3 graczy mniej, bo w 27 osób. Intrepid Dragoons kontrolowali grę, mając sporą przewagę punktową. Na nasze double lub triple rally odpowiadali jednym rajdem i odbijali budynek. To było dosyć dołujące. Niemniej jednak nie załamywaliśmy rąk, tylko z hasłem dopóki piłka w grze, a raczej dopóki zegar odlicza czas, to wszystko może się zmienić. Po otworzeniu Water Tanks sytuacja punktowa się nieznacznie poprawiła. To znaczy dało się odczuć, że Intrepid Dragoons stracili część filerów rajdów i trochę łatwiej było nam utrzymywać budynki. Niemniej jednak około 40-50 tysięczna przewaga punktowa była cały czas utrzymywana przez naszego rywala. Niestety tym razem nie jestem w stanie wymienić najsilniejszych i najgroźniejszych graczy z powodu nazw w języku chińskim, ale z pewnością są tutaj naprawdę wielcy spenderzy. Jeśli dodamy do tego bardzo dobre orientowanie się w grze i bardzo szybką reakcję na zmiany, to otrzymamy iście wybuchową mieszankę do gry w State of Survival. Tym razem nie udało się i zanotowaliśmy 4. porażkę z rzędu, biorąc pod uwagę obydwie rozgrywki Reservoir Raid. Niemniej jednak nie poddajemy się, tylko bierzemy sprawę w swoje ręce i miejmy nadzieję, że już niedługo odmienimy złą passę. Dzięki za miło spędzony czas. Postaram się jak najszybciej nadrobić stracone filmy, więc jeśli graliśmy ze sobą, a filmu nie ma na YouTube, to po prostu czeka w kolejce na dodanie komentarza. Do usłyszenia i do zobaczenia na polu walki. Cześć!